Nai tongnai joto khapangni takhuk tai bukhuk songno chini Kok TV Kokborok News koktwmao joto lamsogo, ang tongo nong logi Rakesh. Phaidi tini salsa jorani chini Kok TV ni koklam pandani bisingtwi puila kok chwng chenglainai. Tulasikor hati tabuk kwtal tangjagwi tongo. O Tulasikor hati o kwtal market tangjagwi tongmani bisingtwino miya holong thai eba holong thong kairi phaikha Montri Animesh Debbarma, Montri Ratanlal Nath. Tai oro holong thong kaijakmani bisingtwi tai oro bo je nok building tangjagwi tongo, je market kwtal, shed kwtal ba market kwtal tangjagwi tongo. Oro bo je cement tai pathor concrete obo hai je galokjak, obono borok lukhlaiwi ba romwi lukhlaiwi borok chengwi rikha Tulasikor market kwtal tangmani no. Tai o holong thong kaijakni bisingo tai aroni kaisa poster, mane banner aro tongo je oboni same obo hai kheno je market tangjaknai obo hai rok khe swijak thejak tai obono karwi bo tai miya kok salaikha. Hwnkhe tabuk naidi khapang takhuk tai bukhuk song Tulasikor market agio bobo hai tongmani. Tabuk aswk khe Tulasikor hatini je market bazar kwtal tabuk tangwi tongmani dui tala. Obo aswk khe naithokgano, aswk khe je mwchangano, obo hai kotor kaisa kotor rang marini oro kaisa market tangjagwi tongo. Khapang takhuk tai bukhuk song yang Montri Animesh Debbarma phaimani yagulono obo hai proposal wngwi obo hai tabuk Tulasikor hatio market kwtal tangjagwi tongo khapang takhuk tai bukhuk song. Tai obono karwi bo yang Champa hawa rokni bo tangjaknani obo already no tender rok wngjak hinwi koktwma. Tai obono karwi bo yang tai Sonkhola Baijalbari obo hai digi rogo bo tangjaknani kok. Hwnkhe phiyaba tabuk omo puila chengjagwi tongo tabuk Tulasikor market kwtal. Hwnkhe miyaro aro Montri Animesh Debbarma tai Montri Ratanlal Nath miya tai aro o borok holong thai phiyogwi rilaikha je mangthong kaijak tai aro o bazar je kwtal tangmani obono bo borok yak chengwi rikha khapang takhuk tai bukhuk song. Hwnkhe oro o tai montri sawi khna rikha je borokni manthai hamkrai jekunu kaisa mannani ba krisokni bisingtwi ba jekunu agri ni bisingtwi manani jodi thangkha hwnkhe kaming amchaini netarok kaham tongna nangnai, borok naikolna nangnai, tai jahatu chairman member ba netarok ani kaka, ani mama, ani dara no ang rinani swkang tai o jon sadharon naiya, obo hairok ta wngthu hinwi obo haino miya netarokno bo kok kwcharkha, tai amchaini jera agri ni bisingtwi, je beneficiary ni bisingtwi, je manwi tongnai power tiller, je manwi tongnai obo hai mai ramani machine, je manwi tongnai obo hai mai nakmani machine, obo hai rok jahate manwi bo kebo ta phaldi, kebo abono nosto ta khlaidi hinwi kok kwcharkha Montri Animesh Debbarma. Jodino obo hai rokno manwi jodino lakh lakh takani manwi no nwng manwi jodi phalwi rok hwnkhe nini bahai khe hamkrai wngnai ba. Nwng jodi manwi mungsa mankha hwnkhe o manwi no jotono khai se nwng develop khaina naidi. Hwnkhe tabuk nini amchaio jodi power tiller khungsa manwi rikha ba tongwi tongkha hwnkhe nini o amchaio al bainani kwbangma borok nini bisingtwi hamchaui thang mano. Hwnkhe tabuk khoroksani nogo power tiller tongkha, tai amchai ba gram bo tai kunu power tiller machine kwrwi. O hakchalni borok phaina khe buini ayang nagwi tongo ba borwi tongo ba al bai tongo, abo haino wng tongkha hwnkhe phainani somoi leui thango. Jodi nini amchaio no jodi abo hai beneficiary ni phano wngthu agri ni je kunu ni bisingtwi kaisa sorkar ni dabi o kaisa power tiller mankha ba mai nakmani machine mankha ba je kunu mai rama phan machine mankha hwnkhe obo nijini kami o tongo, hwnkhe nijini kami o no obo samung tangmano, hwnkhe kamini borok rokni bo hamkrai, hwnkhe sakni bagwi bo rang income. Hwnkhe obo hai rokno manwi bo kunu ta phaldi hinwi kok kwcharkha Montri Animesh Debbarma. Hwnkhe to lukurok baksa bujinai tongo, baksa bujiya tongo, hwnkhe Kokborok kokno saui kintu bo sara din no bujogwi tongo Tiprasa lukurokno. Phiya Tiprasa lukurokno aswk Kokborok saui bujok tongmani yagulo phano baksa baksa power tiller mankha hwnkhe phalwi rohormani koktwma chini yapha tongo ba chini thani mangpili tongo obo hairok. Kintu chwng tabuksa joratwi je power tiller mannai je kunu kaisa romdi bithi sarmani machine phano wngthu, je kunu dongkol phano wngthu, kintu sorkarni bwkhaktwi beneficiary ni bwkhaktwi manwi tongmarokno phalaimani chini yago obo hai mangpili, obo hai kok, obo hai nukmani chini yago tongo. Phiya ba chwng obo hai rokno keboni bagwi chwng nosto khaina bagwi chwng video no chwng chalu khaiya ba chwng phunukya. Kintu last o jane nangphuru, chwng jane phunukphuru, last o kunu beneficiary ni phano o borok man glak. Tai obono karwibo neta rok, chairman member rok, ja bongni nokni borokno siming ri tongmani, obo hai mangpili rokbo chini thani tongo, phiyaba chwng obo hai rokno phunukya. Kintu montri bare bar, bare bar je kunu program bo bo sawi tongo. Neta rok, chairman member rok, kaming amchaini kwrwi bigra rokno swkang naiwi ridi, kintu nijini nukhungni no swkang ta ridi, nijini nukhungni no swkang rikha hwnkhe bui bai hamya hinjago, narwkna narwknani phano buini manbaima pore o nwngbo narwkni kaisa koisu, obo narwkna nango. Borok khe bo chairman member rok, neta rok khe ba, borok khe ba khai da chaba, borok bo khai no chao, borok bo nango. Kintu o je public, jonota public je chukya nukhung wng tongnai rokno, borok hai borokno je samung sabo kaham tang tong, je sabo bisi kwrwi wng tong, ba o manwi no rikha hwnkhe bo bwtwi khe kwthang narwgwi mano, o manwi no rikha hwnkhe bo oboni phol bwswk chai mano, obo hai borok rokno naiwi swkang rinani nango khapang dohok tai bukhuk song. Phiya oro tamo wngwi hwnkhe moji banchi tho, moji banchiya, kintu chairman, member eba neta bongni attiya sujon ba borokni je sakno narwk laimani obo hai kok rok chini thani kwbangma tongo. Montri jesa phano sai tongdi, montri ni kokno naiya rok wng tongo, obo haino chwng nugo. Kintu montri Animesh Debbarma je bai rio, je kok kaham sai tongo, kebo obo hai hamya tangdi, kebo omo hai tangdi, kebo neta wngwi lup tangdi, kebo jodi chairman member wngwi lup tangdi, bwrwi no bo sao, TWF rokno, chwla no bo sao, leader rokno. Obo hai aswk sai tongmani yagulo phano baksa khwnai rok bo tongo. Phiyaba tabuk kisa kisa obo hai rokno sichawi phaikha ba khwnawi taisa khunju kanbaikha khapang dohok tai bukhuk song. Hwnkhe chwngbo obono sao, jodi norok social media rogo kaiya twi niji manwi manma rokno manwi ta phalaidi, hwnkhe nijini neta wngwi, niji chairman member wngwi, niji siming ta narwkdi, kintu last o social media o nukjak thangphuru ba o political paithakmani yagulo nukjak phuru bobo hai wngwi thangno, obo ulni bagwi bo uansukna nangnai ba bwskangni bagwi bo uansuknai khapang dohok tai bukhuk song. Hwnkhe phaidi miyani Tulasikhorni holong thai kaimani chwng puila mangpili nainai no, oboni pore o chwng tai miya Bangladeshi manjakmani kokno chwng norokno phunuknai ba sai khwnanai khapang dohok tai bukhuk song. Nainaidi miya Tulasikhorni mangpili. Chakrarokno ang koinani muchungo achuk bai de chini guest rok phai sok bai de. দিকে থাকলে ভালো হইব। এই তো। দাদা, তুমি উঠছো না, হ্যাঁ? তুমি যাও। একটা অ্যাঙ্গেল ফেলে লালো। এই কৃষক আরো সুন্দর। বাস। চলো। আমরা বড় আকারে ওইটা স্যার, আমরা প্ল্যানটা আর কি। কন্ট্রাক্টর কই? এই কন্ট্রাক্টর। অভিক। এই অভিক। Chini guest rok phai sok pai baikha. এই যেরকম দেখছি আমি। অ্যানাউন্সমেন্ট বন্ধ করে। Nwng chakari swkang. Nwng chanai. No problem. Yes. কৃষকের জন্য কিন্তু বাবা এরাই কিন্তু সুবিধা আছে। সুতরাং নিজের মাথায় করে। স্যার, গ্লাভসটা পরে নেন, স্যার, হাতে লাগবে। লাগবে না। আরে, অল্প দেওয়া। দেওয়া হয়, এটা না দিলেও চলে। না, না। একটা দাও, একটা দাও, দাও, একটা দাও। আর ওনাকেও দাও একটা। হ্যাঁ, ওনাকে একটা দাও। করেন। নাম কি? মলেন্দ্র দেববর্মা। বাড়ি কোন? উত্তর বর্তমান। কি কৃষি করেন? এখন আমরা কিতা করবো, গরিব মানুষ। জম নাই। জম নাই, ওই তো রবার কয়েকটা। এমনি অন্য কোনো সবজি টবজি করেননি? না। সবজিরও ক্ষেত। চলে, চলে। সবজি ক্ষেত নাই। হবে। এটা অল্প দেওয়া আছে। না, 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 পুরোটাই দাও, পুরোটাই। উদ্বোধন। উদ্বোধন। হ্যাঁ। স্যার, পুরোটা লব আরো, ওই যে, জমাতে সাহেব দেন। এই যে ইঞ্জিনিয়ার দেন। ইঞ্জিনিয়ার কাজে আসলাম। এদিকে ভালো, এদিকে ভালো। ওই ইয়া আছে কি, স্ট্যান্ডিং কমিটি কই? আচ্ছা, এই অমিত। ইয়া, মন্ডল ইয়া। আরেকজন আছে না? ওকে। কি জানি? ওই অফিসে গেছে যে। ওকে। মন্ডল। আরেকজন দেখছি যাও। অফিসে গেছে, আপনিও দেন। আপনিও তো ছিলেন, দেন। সাংবাদিকদের মধ্যে একজন, ঠিক আছে। চলুন, এইবার অনুষ্ঠানে চলো, হয়ে গেছে, thank you. Tabuk teacher ni bisingo no. Afternoon to all the distinguished guests, dignitaries and attendees. Dipor kaham joto chini guest rokno, tei chini o pando phai manjak phaijak okra chakra, cherai khonai, ani maphani sama nainani bagwi. Aboni yagulo Chief Guest Shri Animesh Debbarma, Honorable Minister, Forest Science and Technology Administration, Government of Tripura. Aboni yagulo Shri Biswa Debbarma, Honorable Zonal Chairman, Khowai ADC. Tei oboni yagulo. Jotono yapha khorobwi chwngno pal baksa khe logi rwbaidi. Oro Tulasibok school-o teacher kwrwi, abo chwng abono nainai, no kunu uanana kwrwi, kintu ang khunjuo norok kok ma rwnai. Chini jara oro neta rok samung tang tongnai rok, norok answer nong bagwi ang tam khainai. Ano miya Dina Kwprani borok saka, current ni tar rasui klang thang hai. আমি জানি না এখানে deputy general manager পাওয়ার ডিপার্টমেন্টের আছেন কিনা। আমি সঙ্গে সঙ্গে বললাম যে ইলেকট্রিক কানেকশন taisa kiphilwi ridi. Rakesh Boro, rikha borok taisa? Rikha. Sadi nwng rikha na blai? Rikha. Ang saka আমি কিছু বুঝি না, আমার কারেন্ট চাই, কারেন্ট লাগাও। Norok ano ani nojoro tubkhe jang khlainai bo. Lama kasuma bai teacher phaiglak, montri se o elaka o tongo, tamni nok lama kasunai, amswk bai thagya ko. Chwng montri bai thajing salaika je chini oro Tulasibok bazaro ekta outpost bosoknani bagwi bo mo sorkar chwng chaitoknai, jate kore mo bazar guard rijaknani bagwi oro police ni ekta phari aswk rinai. Tangwi thangnai 30 bochor, 50 bochor wngya. Agriculture minister chini Asaram Barini, 10-10 bochor Asaram Barini agriculture minister tongkha se, nokbo bumung mano hai se. Ekta holong, ekta it kaino 10 bochor pai thangkha hai se. Chwng khomotao thangkha Tipra Motha, only 1.5 bochor, 1.5 bochoro 6.5 koti ni market phaikha, je motor stand no tabuk tongo, o motor stand no bo prai 6 koti taka khoroj khai oro kwtal ekta motor stand oro wngnai. Development tamno, abono development. Tini chwng oro eto naithotok khe program khe khe tamni bagwi borok situng hai se. Sorkar tam khlainai nai, abo ma sinai hai se. Bekar ni jodi rojgar na khe bazar ma tongnai. আর বাজার হওয়ার পরে তো লোনও হবে, লোনের ব্যবস্থা হবে। Krishi loan nahardi, bebsa ni startup loan nahardi. Chini oro jara neta hin tongnai rok, norokbo samung ma tangnai borok bai, borokno scheme somporke ami bolbo, এখানে DDA Khowai, DDH Khowai, আপনারা একটু জনগণকে নিয়ে সচেতনতামূলক একটা প্রোগ্রাম করবেন, বলবেন কি কি স্কিম আছে। Agriculture o aswk scheme kwbangma, এখানে 17টা স্কিম দেওয়া হলো, আমি নিজেই জানি না অনেকগুলো scheme. Mo scheme ni kokrok Deputy Director Agriculture, Horticulture rok jonogonno twiwi scheme সম্পর্কে একটা আলোচনা চক্র হোক। আমি ডাইরেক্টর এগ্রিকালচারকে অনুরোধ করব, আপনি এই ধরনের আলোচনা চক্রের উদ্বোধন করুন, শুরু করুন। কারণ না জানলে চাইবেটা কি? Onek borok scheme siyani bagwi chwng scheme naharmaya. Scheme bujikhai aphuru norok dabi khai mannai. Amtwi hai kwbangma chini agriculture minister sao যন্ত্রপাতি লাগবো, যন্ত্রপাতি ছাড়া কৃষি কাজ হয় না। দারুণ কথা। Are tabuk jabra rok chekhra bai raliya ble. Ani quarter rok hai jabra ranai sida khoroksa no tukre kre machine twi phaio, aro sao, "স্যার, এই লোকটা গাছ কাটবো।" কেমনে কাটবো? শরীরের মধ্যে জোর আসেনি, শরীরের জোর লাগতো না। Kaisa machine emon baba chalok kha, bokhorok twi khe chao, khikrok twi khe khibo abo hai khe. Phor, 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 10 minute bising sa. এইভাবে যন্ত্রপাতি কৃষিকাজও কিন্তু ব্যবহার হলো। Montri mohodoy sao tula sikogo amtwi jontrobati teibo kwbang khai ma baknai hai. Oro yak tisala kebo power tiller mannai de to, jodi mannai tongkhe please yak tisa. Ma mankha kebo power tiller? Kebo manya? Oro ekta beneficiary kwrwi. Eto power tiller, eto al baimani manwi bakjakha. Amit, oro ekta beneficiary tubliya jano je power tiller mannai. Sabo man, are mankhe yak tisadi. Sabo man power tiller? Bo mankha power tiller. Power tiller mankha nwng? Na power tiller phali rohorkha ite? Okay, it's okay. Tobe ekta jinis muitu narwkdi, wngkha bono montri bai thang malai de. Montri no ektu thangwi khulumwi de. নমস্কার করানো হোক। ও power tiller পেয়েছে। আসল কৃষক। Yes. Yes. তো না, কেন আমি এটা বলছি? পাওয়ার টিলার কারা পেয়েছে, পাওয়ার টিলার কি করেছে, অনেক বড় পাওয়ার টিলার mano, arono power tiller phali rohorwi. Amtwi jodi kuno case tongkhe, please ano phai jarokdi. A borokno kuno din tei kuno scheme ta rwdi. Are power tiller to nono se rijak hai je nwng se hal chas khaini. Ar chini netarok kheyal narwkde nai, dophano jodi sochana hwnkhe scheme rokno thik thik babe ma khlai. Amswk scheme phaio, CPM amalo tangliya, netarok narak rwo, chairman narak rwo, chairman ni bukhrijwkno rwo, chairman ni buphayung narago, durniti kintu bondo khlai chwng ma agokni. Je neta khai tongno nijaya puila hicha. Buino se beneficiary nikra de. Ano onek borok phai complain khaibaio. Amit Debbarma thik thik babe list khaibano kuno kuno jaga thangwi kintu power tiller hoichoi wngo. Amit kintu abo kheyal ma narnai. Obossoi kheyal ma narnai. Kebo jeno kuno scheme edik sedik ta khaide, oro chini takhuk tei bukhuk song achukjak rok. Borok to onek somoi ang bai kok saimi hai. Borok bwkhao dukho tongmano hai. Norok kebo jodi amtwi problem o klaikha neta rokni karone norok scheme maliya. Je kuno bhabe ang bai jogajog khaidi, ang nainai abo hai. Abo uchit ya, onek somoi phaio, jonogon ni manthai manya wngwi thango. Amtwi rok jeno ta khlaidi, kaham bhabe manna wngthok, ebong Tulashikok teibo unnoti wngnai ang sawai. Lama to chwng phuknai tabuk. Tulashikok twi Onath Chaudhary twi khai Halahali porjonto lama bo chwng phuknai hai se. Aidanpur saka twi Hasuk phugwi thangnai, ang Durai Chora phuknai. Sara Asarambari Khowai elaka sorok kotor kotor khlai chwng phuknai, mwkhwtwng ayang narni phainai, yangni ayang thangnai, hwnkhe se chini manwi khwnwi paijaknai. Hinkhe norok nugwi mankhana khapang takhuk tai bukhuk song miya Tulashikoro bazar kwtal tangmani obono tabuk chengwi tongo, oboni chengmani bisingtwino miya holong thai kaijakha Tulashikor hatio. Hwnkhe holong thai kaimani bisingtwi je aro montri Animesh Debbarma, montri Ratan Lal Nath borok miya aro o je foundation je tisai phaimani, je pillar tisai phaimani, a jagao borok mane bongni yak bai khlaiwi kwthar nokno chengsai rikha. Hwnkhe obono karwibo je oro chengsa tani o jotono oro phai manjakha je social activist Khokesh Debbarma, social activist Bishu, Rajesh Debbarma, tai kwbangma obo hai activist miya phai sobaikha, tai oro o nini forest department ni, agri department ni, obo hai tai sub zonal chairman, zonal chairman, obo hai rok miya aro manjakha miyani Tulashikoro holong thai kaimani panda o. Hwnkhe khapang takhuk tai bukhuk song norok to o mangpili nugwi paikha hwnkhe phaidi. Chwng tabuk Bangladesh ni kok salai chamnai. Thangnai sal kiya swkango norok nukkhuna social media o ba chini channel o norok nukkhuna je chwng Bangladeshi rok romjakmani bwrwi cherai 10 jona romjakmani yang Korongisora Sombar Bazar. Aro o romjakmani chwng norokno phunukhano. Hwnkhe obono karwibo tai je aphuru borokni je bujak tojak wngbaimani Bangladeshi, hwnkhe aro Bangladeshi rokno je rang 2000 khe Bangladeshi rok ma rio, je par khainai India o je par khainai no rang 2000 khe ma rio hwnmani rokno chwng obo norokno to phunugwi no paikha ba sawi no paikha. Hwnkhe 2000, 2000 nango. Khoroksa borok lainani hwnkhe Bangalani simi India phainani hwnkhe 2000 rang nango. Borok bahai khe phai hwnkhe tar kata bera phuarwi chwngno lai rio hwnwi borok sao. Hwnkhe bwswk rang ma nang hwnkhe 2000 borogo hwnwi sao. Hwnkhe borokni sabo tong hwnkhe borokni agency borok tongo. Borokno tunnai, borokno laisu rwnai, borokno charinai, borokno jogajog khainai kwbangma obo hai borok tongo. Hwnkhe 2000, 2000 khe phaikha hwnkhe bwswk, tar mane borok khoroksa khoroksa India o phainani hwnkhe Bangladesh ni simi India phainani thangkha hwnkhe prai 30 hoite 40 hajar rang borok somogoro nango. Hwnkhe obo hai kheno borok Bangladesh ni simi India o phai tongo. Hwnkhe aswk o dino si obo hai khe manjagwi hom dom khai police tolis, SDPO, additional SP, obo haino je phaimani yang tai BSF, CRPF kwbangma obo hai police, TSR kwbangma wngwi tongmani yagulo phano se miya haino hai taisa yang mase manjak sabkha, yang Asrambari ni siming phai tongmani je Basaibari thik bazar gana o, hwnkhe no miya mase manjak sabkha eco gari bai. Puila swkang eco gari thangmani hwnkhe, puila swkang eco gari thangkha, o eco gari thangphuru hwnkhe je tamo wngkha obo khola gari thango, phaiphuru hwnkha hwnkhe je wngkha bai thangkha borok gari glass hogwi akonwi borok thangmani kok. Hwnkhe thangmani kok hwnkha hwnkhe eco gari puila swkang hwnkhe borok eco gari no mane khola thango, mane bukcha ta, gari bukcha thangmani kiphil phuru hwnkha hwnkhe no je wngkha bai thangkha borok. Glass sowi borok phulkhe tlangkha, hwnkhe bui nukha hwnkhe no manjakha je Basaibari lama eba Basaibari hachwkni khorang community ni hall bwskang eba bazar ni khe bo kisa saka doro bazar gana o aro manjakha Bangladeshi, Bangladeshi khoroknwi, hwnkhe Bangladeshi khoroknwi dui jona, hwnkhe yango India ni gari chaloknai rok khoroknwi, hwnkhe totally char jona, hwnkhe India ni kwnwi, hwnkhe Bangla ni kwnwi, hwnkhe miya manjakha borok. Hwnkhe gari gura bokhok bujakha, hwnkhe borokni thani o tongo Bangla ni bithi, hwnkhe yango tai Bangla ni aro tablet ta bithi o samani sokoromani abo hai rok wngna bono kajeno, hwnkhe abono karwi bo tai aro manjakha je abo haino je longi rok nukha, hwnkhe borokni document, borokni document je doctor naijakmani, je doctor naijakmani hwnkhe Bangladesh Kumila ni, Kumila o borok naijago. Hwnkhe Kumila o borok naijago, obo hai je borok doctor naijakmani practice abo hai rok tongo, hwnkhe Bangla ni bithi rok tongo, hwnkhe bong thani evidence tongo tai oro o je RSS, RSS rokni je kok, aborok bai no borok jogajog khlai khe na kaje sombhabona, hwnkhe RSS rokni je boi obo hai rok tongo je RSS rok porimani, hwnkhe obo hai rok tongo je RSS rok obono follow khaio tai mala rok tongo obo hahai, hwnkhe obono twi no miya manjakha, romjakha, gari bokhokjakha. Gari hinkhe to eco gari, gari number hinkhe TR 0, tongo de TR 08 06 90. Hwnkhe gari number hwnkhe abo TR 08 06 09. Obo wngkha gari to chaita chakano, chaita chakani bisingo tinta chaka sokhogwi sijakha, hwnkhe tei kaisa chaka se tongsio, hwnkhe obono police rok twlangwi thangnani bagwi borok chaitogwi tongo. Hwnkhe phaidi nainai gana o mangpili no. Tei contact number rijak tongo driver ni. Number thik ase, number thik ase. 0690. Khowai sini sijak bwla. Address Khowai. Khoroksa. Saimanai salsa. Salsa bo. Boro boro. Bangla saka tike saka tike motor rikha kisa. Bangla saka bichi. Hostel se tisa di, bank thalainani. Tamung sa. Check rok. Bini paikhe de. Account number. Bo twlangna phainai rokni public bo khe abo sok chukang khe tini khe bono gulo oina rok wngmani hinwi muruk ma tongkha tabuk hwnkhe police gari phaikhe bokhai. Ayang nani phaio yango parung bai. Gari bo wanjwi rok khobor ri tongo tabuk. Ang rohor. Kila kari, kila kari, mo swbaijak kila kari gari. Kosok manjak kisa photo bulai tongo Bangladesh ni. Twi ya sasong khwlangnai tang hwnna chwng mobile tei kamani wng thang abo. Aw, do, do, do. Toni. Sorkar iko, Bangladeshi iko. E pura tai naidi bini je Bangladeshi sijak biyang kha. Doctor hinga. Balke phunukdi. Iko Bangladeshi. Balke phunukdi. Iko. O photo si phunukdi photo. Ibo sina video khele dai. Photo koi to amaso. Bang thango. De. Aw, bukang sikango. Base khulukdi. 10. Borok moso rang. Bangladesh, Bangladesh. Bangladesh. Lukurok phano nai naidi, Bangladesh ni jotono proof tongbai no hanai di. Hoito bo waini naijak khna doctor bai, he diba? 2026. Khowai sini sijak bwla. Address Khowai. Tongo, tang kwrwi tongo. Khoroksa. Mol paima rok de. Follow khaiya bo. Hingke norok nugui mankha na khapang tabuk tai bukhuk song miya je Bangladeshi manjakmani, Bangladeshi manjakmani pore, je gari rok bokhokjakha, borokno ta hospital o rohorjakha, khoroksa hingke tabuk bapanse bapanse GB o rohorjakmani kok chini yapha o. Hingke borokni bumung hingke khoroksani hingke to, tamjagamo Sanjoy, Sanjoy Sarkar, Bangladeshi, tei khoroksani bumung le phaiyako, chini yago mention maiyako, kento khoroksani mung khe Sanjoy Sarkar, Bangladeshi, bobo oro manjakha miya o. Hingke bujakha, hingke tabuk borok ekdom GB o, GB sak hamnogo thangwi borokno tlang thangjakha hinwi koktwma khapang tabuk tai bukhuk song. Hingke tini salo jora chini Kok TV ni koklam panda oro nung sito tai teibo kokno chwng norokno explain rinai, tei teibo kokno chwng norokno sai khwna rinai, nai tongdi choya kwrwi chini Kok TV salbrumno brumno.